Ndashinga intahe Yesu yangiriye neza mpora niyumvira kenshi ikintu kikansiga aho nari kuba ngeze iyo ntaza kumenya Yesu nakazoza nari mfise yasanze naraherewe ikibazo na kimwe mbona arantegebuye aho narindi jenyene mu mwijima ukomeye atabyizigiro arampamagara sinari bwumve ijwi nk'iryo ndema mu mutima wanje umutima wanje sinicuza naho ari byinshi nashoboye gutahura ngo nongere inyishu yambereye umwizigirwa yambereye umwizigirwa yambereye umwizigirwa mu masezerano yiwe yose kandi kenshi iyo mbonye ukuboko kw'ibyo gukora ingena serukako iyo ntabasha kwirwanira akamumuriza akamagurutsa ibyo bisubiza mu intege sinicuza jenahisemo Yesu wanje ngo ndongere inyishu yambereye umwizigirwa mu majambo yose avuga mu masezerano yose angirira nguwe neza muri we urashobora kuba uri mu ngorane urashobora kuba uri mu bigeragezo inshuti zirashobora kuba zaragutaye abavyeyi barashobora kuba barakwihakanye abagenzi bawe bakwegereye barashobora kuba baraguhemukiye ariko mbe ndakubwira inshuti yanjye ndashinga intaho no munsi niwumira kuri Yesu ukaguma kuri we ntazopfa guhemukiye ntahemuka uko yamye ejo niko ari uyu munsi n'ibihe bidashira ese wo mu bugingo bwawe ukaraba ingene ubuzima bwawe buhinduka yohindura ubuzima bwawe akabugira busha